Бу күннэргэ Таатта улууһугар баһаар утары охсуор этэрээттэр ыккардыларыгар улуустааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Салгыы биһиги Тааттатааҕы корреспондеммыт. Харбалаахтан, Чөркөөхтөн, Боробултан, Игидэйтэн, Баайаҕаттан биирдии уонна Ытык Күөлтэн түөрт барыта тоҕус хамаанда кытта кэлбит. Бу күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга баһаар утары охсуһар эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьар байыастар ханнык да түгэҥҥэ бэлэмнээх буолалларын көрдөрүү буолар. Быйыл бу саҥа көрүҥ аһылынна пожарный, пожарный биатлон диэн. Сыала-соруга диэн оттон постояннай үөрэх уонна үлэһиттэр постояннай бэлэмнээх буолалларын ситиһэр сыалтан онно ону көрдөрөргө сыаллаах тэриллэр. Күрэхтэһии хас да этаптан турар. Хамаанда бэриллээтин кытта үс киһилээх этэрээт таҥныыттан саҕалаан, хас көрүҥ ахсын бэриллибит сорудаҕы толорон төһө кыалларынан кыра бириэмэ иһигэр бүтэн кэлэргэ дьулуһуохтаах. Бастакынан там бараммыт кыра сыыһа-халты бар, долгуйан кыратык. А так иттэн үчүгдүк ааста. Турукалтан титиэрин онно кэккэ ити фиксациялаабакка хааллыбыт. Онтон тугунаата чэпчэки уонна ити бодобуоска туох оҕус. Били техническэй туохтар бааллар кыра биричиинэлэр бааллар. Суоппар онно дьэ бу массыыналары ыытар соруктааххын дуо эбэтэр бу барытыгар көмөлөһүөхтээх? Барытыгар көмөлөһүөхтээх. Массыыналары ыытар диэн матах тиистэ барытыгар көмөлөһө хатаатым. Оттон туохха кыахпытынан бара хатаатыбыт. Барыта этэҥҥэ аастыбыт биһи. Бу курдук дьон-сэргэ нус-хас олоҕун араҥаччылыыр, бары сыраларын баһаары утары охсуһууга уурар, эркин курдук эрэнэр дьоммутугар анаммыт күрэхтэһии бэрт көхтөөхтүк буолан ааста. Ольга Тарабукина, Вера Матвеева, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.